teocht airde, tromach agus tart, agus tá uisce éireann na geirí ar dhaoine an tuisce spáireáil an sa teas mór seo a bhaithas go dtí deireadh seachtaine agus súla sa teocht airdeú go dtí tríocha céim amárach. Deir uisce éireann go bhfuil te go deochú airdeú 4 milliún lítar sa lá ar úsáid an uisce a gantar bhaile clia a bhain le linne teas a mhór seo. Deir siad fasta éfa go léirí an survey ar an siad héin ar na malamh go bhfuil níos mó na lechad den phobal nach bhfuil a tuairt airde bí ar bhealaí le huisce a thabhail. Tá daoine go leis ar scoileann is, tá na léitheanta siad a Mheán Fómhair agus tá daoine i gúsáid uisce níos mó na mar a bhí sa saora. Tá an taimsear a fáil níos teocha freisin agus siirde tá muid rána a bheith ardalach faoi sin agus smaoinú ar an chuí bhil tú baint úsáid as de chuid uisce. Agus má dhéanann tú áirithe beaga thar timpeall ar a tí tá tú ná go leor uisce a thábhaid. Mar hampla, má tá scunna ligean taobh má nó taobhiste, tá tú ná breis agus 100 lítar a thábhail in aine seachtainna má dhéanann tú sinne a dhéisiú. Má chasan tú as a scunna agus tú scúba a chuid fiacla tá tú ná thart 84 lítar in aine seachtainna a thábhail. I gcill chluan gón a gunda childara a taifeadadh an teocht a beirde riamh a Meán Fómhair sin 4.1 a raibh san ní. Déitach stras teas teocht ar daoine agus ba conéalachaí chola an mí compórtach. Freisin ba na levéil pálan ard san éir. Ba se ansa ríis ar da saran agus da dúna, sola titan na teochtaí i reis go dtí an meán ar dalún. A gcuige múin bhí locht nite glúistein ionta graithe le coppla lá agus chud mhór fichiclí cúdaí ag chud de ghainniúin Sahara an San Afric a hana nuas leis an nearhan chrum. Inis agus go leor daoine a domúhéin an sa teile chur cumann sábhailteachta uisce na héireann na gomne dúinniu nach ionan amseir a héich agus uisce té is féidir le matainn a churb fuarú go gasta dúirtsid agus is ceart snáw an uisce nach bhfuil ráthóin. Arabh ó Monachan, nuaach TG Cehair a gondaigh gunnagáil.